Aprang sinili News 24 kelang according Jirdan lapen Karbiang Long Romasar Kiduan lapen Karbiang Long Solang do Kiduan atun Solang Dora Kiduan panili aprang sinili kacun nili lapuhan lo sinut malong pator puabang nili Romasar lumbajong hawaramai ongchun bang a Facebook page along junudak pen komen nang kitok dun lapen nili supi aphan non piniari makke kisu jelang bom na seta alang itu mabang pirthek ke thek kachi kong lone kupilone ba te alang itu kechok chegel lone se alang li ketok abang ke ki thitang atong phan ketok asong sinang tok pirong la sila bangso ke tok pirong along abang ke nangli phan nili atumi setame comment reply na pibdik lo pinyani siang bong nangli nili phan hunang chekol non athe nili su non amat ke ati the ijeng do kokle nangli kupia potsi la pusong nangli ketok nangli ahokpet nangli profile pic nangli che block check ajo ini pensi nangli phan details lili nang nya pon eder lo lasi nangli nili phan pinu yang bong jongsi nili phan hala nili comment reply nang ki pialong nili phone number nang chi pi pe nangli nili phan nang che call pe nili phan nang chi tongra arona teng pe nangli nili phan dia tong nang johang jima badang te nangli phan nili tum Karbiang Long rong asar karbi rong asar amai chingrung pet pen tong nangli phan nili tum arona teng pen rong asar chingrung pet pen nangli phan nang bisar nang kidar nang poma jong si nangli munit lang pulo tangte nili comment reply nang ki pialong nangli nili phan phone nang chekong no nili sodak pen si nangli phan nili nang chunin ri pondo nangli malong pator nangli na hok ta pir thele dusita nangli kada thai abi athe nangli ta Karbiang Long si do munit lasi nangli songson inut lut hek serabang ku pulo te nangli la puson comment along ki kecok ci tok mi tok nu nang plak hek nang je polo lasi nili nangli phan nang chun ri lo Karbi hijang nangli phan nili nang dia unjia son anili nang dia ji seta nangli atumi adap baji se kep na kep pen nili nangli phan comment nang reply lo seta nangli nili phan phun ta nangli nang che kolai he lasi bang hini abang foto ma bang ke kecok che nili phan nang chi kubir lo singnar asang ho la pen rong phar asang ho lasi alang itong phantan nili to marona teng pen alang phantan nili tum dijapon lasi non malong pator dolang nangli kopi koson kamat hapen si nili suaphan ki thitang asong le nangli phumena ki pidel ning duklo lape nangli na hole duk pusi tami prap jim pe nili phanang chi tong kali pulo tangte pena badap baji serket ke nili mithang dipu police station along si nili langhol pidana kokko lasi nangli malong pator ake hai na hole nangli duk pusi tami nangli nili phan labang sok comment junu dak pen nili Facebook page ki post along nangli nang ki tok duna pro nangli phan nili nangri nang kok